Homagyanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Dhena Tasmai Shri Gurave Namah. Welcome everybody. Thank you for coming. Remember those who came yesterday, I said that we have families everywhere and you are our family. In Japan. So again, thank you very much for coming. Today, we are going to speak about relationships. And the first consideration is that as spiritual beings, we are coming from the same divine source. で最初に皆さんに言いたいことは、私たちはその精神的な魂、精神的な生き物として一つの源から来ているものだということです。And as such, even though we're coming from different geographical places, で皆さんはそれぞれ違う地域のいろんな場所からこう集まってきてますけれども、we have a very intimate relationship. で私たちにはとても近しい関係がある。And the whole point of spiritual life その精神生活における一つのその点というのは、大切なことというのは、is to overcome our material differences. I'm sorry. The objective of spiritual life is to overcome our material differences. 精神生活の目的というのは、そういう物質的な違いを乗り越えるということなんですね。And once we have that understanding about our spiritual identity, 自分の精神的な本質というものを理解できたならば、we can, by the help of scripture and guru, で本とかその先生ですね、グルの助けによって、relate among ourselves でお互いに関係を持つことができる。in a superior way. もっともっとより良い関係を持つことができるようになります。So somehow or other, today we're going to speak about relationships, spiritual relationships. ですから今日はそういう人間関係のこと、特にその精神的な人間関係についてのお話をしたいと思います。And when we speak about spiritual relationship, we're speaking about love. で精神的な人間関係のその一番の基礎となるのは愛ですよね。So we were thinking that since I'm in front of the keyboard here, 私の前にはキーボードがありますから、that maybe I can sing a song, a short version of a song from an American composer. Her name is Carole King. キャロル・キングの Anybody knows Carole キ King? ャロル・キング知ってますか？ You do? Yeah. You got a friend? Well, Yeah. when you're down and troubled, and you need a helping hand, nothing is going right. Close your eyes and think of me, and soon I will be there to brighten up.
Konnichiwa. Satyadeva tomoshimasu. Satyadeva. So yoroshiku onegai shimasu. So I'm speaking first. We're all going to speak something. 今日私たちみんなそれぞれが話すことになってるんですけれども、私が今日まず一番最初に話します。And we're going to speak about relationships and our personal experience in life in the context of living an awakened life, a spiritual life. でその精神生活のした目覚めた生活の中でどのようなねその人間関係を築いていくのかというその実際の体験をもとにしたお話をしていきたいと思います。And so we're all going to take a topic about relationships. Oh yeah. でその人間関係についてそれぞれのちょっとトピックがあるんですけどね、それについて一人一人ちょっと短いお話をします。We all chose our topic. みんな自分のトピックを選んだんですね。何を話したいかということです。So my particular interest is looking at relationships as a way of my own personal development. で、私が関心を持っていることは、その自分がねどういうふうに発展していく、その関係を良くすることによって自分がどういうふうに発展していくことができるかということに関心があります。What I'm trying to say is, if we take responsibility for our own happiness, for our own inner environment, 自分の心の中の状態、自分の中のその幸せな状態ですね、それに責任を持つということについてお話しします。we can actually improve our relationships. で、そうすることによって、人間関係を良くしていくことができると思います。I look at relationships or my friends, family, partner. で、自分のパートナー、家族、お友達、そういう人間関係を見たときに as a mirror それを鏡として見ます。that's reflecting my own inner state. それは自分の心の中の状態を映し出してくれるものだと思うからです。We tend to, we come into this world で、私たちがこの世に生まれたときには and one way or another we don't get the love we need. で、自分が本当に必要としていた愛を完全に受けて育ったわけではありません。Or the acceptance. あるいはその完全に受け入れてもらったわけでもない。I'm not saying we don't get any love or we don't get any acceptance, but we don't get what we actually need. でもちろんその全然そういう愛がなかったとかね、十分に受け入れてもらわなかったとかそういうことではありませんけれども、本当に自分がそのどうしても必要だってたくさん愛が欲しかったわけですよね。そういう十分な愛というものはなかったということです。And we develop our image we have of ourselves. そして自分がその持つイメージ、自分のイメージというものを作り上げてしまっています。That I'm not okay. で、私はこれでは OK ではないと。Or that I'm not enough. 私は十分ではない。So we feel like half. で、だから自分は半分の人間だっていうような感じがしちゃうんですね。Incomplete. で、不完全だと。 And we look for someone to make us feel whole and complete. そして外側から自分を完全にさせてくれる人、させてくれるものをこう探し求めるわけです。But from a spiritual point of view, しかし、その精神的な目から見ると、 our life is complete. 本当は私たちの人生、私たちの生活というものは完璧なものなんですね。Everything is there. すべてのものが自分の中にあります。But when we expect our partner to make us feel complete, でも自分のその相手の人にね、私を完璧にしてほしいというそういう期待を持ってしまえば、 to make us happy, 私に幸せにしてほしい。 and if they don't, もし相手の人がそれを叶うことができなければ、 and if they don't respond to us in the way we expect them to, で私たちが期待したように相手が反応してくれなければ、 then it's your fault I'm not happy. あなたの責任、私が幸せでないのはあなたの責任っていうことになりますよね。So there's an equation that demonstrates what I'm trying to say. でそれを私が言おうとしていることを
表す数字というかね、数学というかそういうのがあるんですね。1 half 半分、2分の1 times かける1 half. 2分の1。Everyone knows this equation? それはいくつですか？掛け算。4 4分の1。Yeah. はい。 Right. So if I want you to make me happy, もしあなたに私があなたに幸せ、あなたにが私を幸せにしてほしいと思ったら、 because I'm feeling という incomplete, のは私自分は何かが足りないと感じているわけだから。 and you want me to make you happy で、あなたも私に幸せにしてほしいと思ってる。 because you're feeling という incomplete のは相手の人もまた不完全だと思ってるから。 equals 1 quarter. We both feel less. そうするとその2分の1と2分の1がかかって結局2人一緒に合わさっても4分の1しかハッピーになれない。 So in relationships, ですからその人間関係においては if we can discover our own inner happiness, 自分自身のねその心のハッピーネスを見つけることができれば、 the truth of who we are, で本当の自分というものそれを見つけることができれば、 that's already okay. もうそれでも本当はそれで OK なんですね。 That's already complete. でそれでもうすでに完璧なんです。 Because life is complete and beautiful. というのは命そのものがもう完璧であって美しいものだからです。 And we bring that to the relationship. でそれをねその人間関係のところに持ってくれば Then that's 1 times 1 equals 1かける1です。 1 times 1で1かける1になりますよね。 equals 1. それはいくつですか？1ですよね。 So both partners are working on themselves. でそうやってそれはその両者とも2つのパートナーの両方ともが一生懸命頑張ってるということ Then ですね。 instead of bringing need to the そう relationship, す they るとその bring service and love, 関係の support. 中でその自分はこれがしてほしいあれが欲しいしてほしいというねそういうものだけではなくてお互いにサポートし合えるその愛し合えるそういうものをねお互いにこう持ち寄ることができる。 So, of course, this is very idealistic. もちろんそれは理想的ですけど This is the goal. それがゴールですよね。 If you have this goal, you can improve そ your のゴー relationship. ルがあったらその関係というのはより良いものになります。 So let me give you an example from my own personal で experience. 私の個人的な体験からちょっと例を挙げたいと思いま You す。 know, we're very different people. で私たち、夫婦ですけどやっぱりねいろいろ違いがあります。 And we all have very different likes and dislikes. で自分の好きなこともそれぞれ違います。 Now, personally, I like a very kind of organized environment. Makes me look like slap. 私はそのいろんなことをねこうきちんと整理整頓するのが大好きなんですね。 This is not meant as a judgment. One is right, one is こ wrong. れはどっちが正しいとか正しくないとかっていうことではありません。 This is just personal preferences. それも個人的に自分がどんなことを好きかということだけであってね。 And we're all different. だから私たちもそれぞれ一人一人その好き嫌いがあるわけですよね。 And we actually generate within ourselves our own experience. 私たちはその自分の体験から自分の感情というものを生み出します。 So, like for me, like if something is left on the floor or on the table, で私にとってね、例えばテーブルの上に何かがあったり、床の上に何かが落ちてたりするということは、I feel irritated. それでもうイライラしちゃうんですね。 And I can actually trace this back to my childhood. そのことはその子供の時のことを考えてみた時にもそういう体験がありました。 But generally what we do and what I do 一般的には、私がするということは、するのは、 if our partner does something we don't like, で自分のパートナーが私がしてほしくないことをしている。そういう状態では、 we feel irritated, でもうイライラして、 we feel angry. 怒りも出てくる。So one day である日、 I felt particularly angry. 特にね、その日はもうすごく怒っちゃったんですね。Of course, she had no idea も what's ちろ going ん on. Right? 彼女には一体何が起こっているか彼女は知る由もなかった。
because I wasn't communicating. ということは、それは私は彼女に何の話もしなかったからです、ね。Well, actually, I was communicating, but not effectively. まあ一応その意思疎通はしたと思ったんだけれども、あまり効果がなかった。She just knew I felt bad, and she felt bad. 私も彼がちょっと気分悪くしたなと思ったから、私もそれに気分悪くしてるなとは思いましたけれども。So I went for a walk. で散歩に出ました。And I was noticing the anger. で自分が歩いてる間にね、自分の心の中で自分が怒り狂ってるっていうのを感じました。So I thought, this is coming from me. でもこれは自分の中から来てるんだと。From my own mind. 自分のマインドから来てるんだと。I'm not getting what I want. で私が欲しいものが手に入らない。And I'm making this uncomfortable. でそういうことから自分自身をアンカンフタブルにしてるんだと。So when I took responsibility for it, でそうやって自分の感情に責任を持ったときに、and stopped thinking that she was the source of my で彼 unhappiness, 女こそがね、私のこのアンハッピーのね源だっていうことを考えなくなったんですね。so I was walking to the ocean で海に向かって歩いてたんですけれど because that も、 always makes me feel good. で海に行くといつもその気分が良くなるので、 But usually it's just an escape. でもそれは大体逃避なんですね、逃げるんですね。 Yeah. But I decided I'm going to feel this feeling. でもこの時に私は今自分が感じていることをちゃんと感じてみようと Then 決めたわけです。 Then I saw it was coming from me. でそういうふうに決めたら、その感情は自分の中から湧き出てるっていうことが分かったんです。 Then I could stop blaming her. そしたら彼女のせいにするっていうことをやめることができた。 And I felt better. で気分が良くなった。 That's taking responsibility. でそれが自分の感情に対して責任を持つということなんですね。 But it requires a little introspection でもちろんそれは自分の内面を見るね、そういう訓練が必要です。 and a willingness to feel your feelings. そして自分の感情をちゃんと感じるというね、そういうことが必要です。 And not blame others. で他の人のせいにしないという。 So this is very, almost the essence of any spiritual practice. でそれは精神生活の修養においても非常に大切なことです。 But it's a cliche, but the outer world is just a reflection of the inner world. でその外側の状況というのは自分の内面にあるものを映し出しています。 So when you change the inside, even if you don't intend to, the outside changes. そして自分の内面が変わると、自分が意図的にやらなくても外側がだんだん変わってくる。 So when I got home, 私が家に帰ってきたら、 I was actually surprised to see that that thing that was bothering me had been put away. で私がイライラとしたものがもうちゃんと片付けられてた。 Then I had to laugh. でそうやってちょっと笑わなきゃいけなかった。How foolish, how childish で自分 we が are. いかにもね、ちょっと子供じみてだと。So I began this process of introspection when I read something my spiritual teacher wrote. でそれは私の精神の先生ですねが教えてくれた本を読んだ時に、この内面を見るという訓練を始めました。 And he wrote to one gentleman, he said, the happiness that you're looking for でその彼が書いた手紙の中に、あなたが求めている幸せというのは、 you can find as soon as you learn how to look within yourself. で自分の内面を見つめるということを学べばすぐに起こることだ。 And said, I'm not bluffing you. であなたにね、その大げさに言ってるわけではないと。 You'll know directly by your own あな experience. たがそれはあなたが自分で体験できることなんだ。 And my purpose is just to show you the way. で私の目的というのはあなたにそれをどういうふうにねしていったらいいかということを教えてあげることだ。 So that's been very helpful to me throughout my life. でそのことを読んだ時にね、その言葉が私の人生に大きな影響を与えて大きな助けとなりました。 And this is a constant practice でもちろんこれはね、いつもやっぱりそういう訓練をしていかなければいけません。 to notice your feelings and to take responsibility for them and not blame others. 自分の感情に気づいて、そしてそれに責任を持つ、そして相手の責任にしないということですね。There's one lyrics from the Eagles that I like very much. 私はイーグルスっていうバンドがありますけどね、そこの歌の歌詞で一つ大好きな場所がありま I す。 can't think of the melody.
But the メロデ words, ィーをちょっと the 忘 words れま are. したけど、言葉は We often live our life in chains, で私たちは自分の人生を鎖につながれて生きている。 and we never realize that we have the key. でも本当は自分にはその鎖を解く鍵を持ってるんだ。鍵じゃない、キー。 Yeah, we have the key to unlock these そ chains. の鎖を解くね、キー。 But only we have the key, でも私たちこそが自分がね、そのキーを持ってるんだ。 not our partner. で私たちのパートナーではない。 So if we look at all of our relationships as mirrors to it's okay. As a mirror to show us where we need, where we're stuck, where we're bound. でその人間関係を見たときに、自分は一体その自分のその人生の中でね、どこでそこでスタックしてるかっていうこと、それが分かると思います。というのはその人間関係でのさまざまなトラブルが鏡となって自分の方に移ってくるからです。 So it's in relationships that we can actually awaken. だからこそ、その人間関係の中で目覚めというものを得ることができます。 You can live in a cave and meditate for 100 years. そのホラー穴に閉じこもってね、何百年もそこで瞑想して生きていくこともできますけれど I'm も、 so peaceful, で I'm 一 in 人 bliss. だけでね、こう自分は本当に平和な状態で、平穏な状態で、これがピースだと言って生きていくこともできます。 Then you go to the bank, でも、例えば銀行に行かなければ、 you have to stand in line, で列に並ばなきゃいけない。 and all this poison will come out. でそしたら心の中にある毒がどんどんこう出てきちゃうんですね。 So we have to look at it and take だ responsibility から for it. そういうものをよく見つめて直面して、そしてそれに対して責任を持たなきゃいけない。 And that I learned from my spiritual で master. そのことを私は自分の先生から学びました。 Thank you for listening. どうもありがとうございます。では私の番ですので。 You need the small one. Oh, right. Is this okay, right? 私の番ですので短いお話をします。私の今日のお話しするトピックは、そのパートナーシップの中でね、同じゴールを持つということについてお話ししたいと思います。最初に私の体験のお話をちょっとしますね。もう結婚して、そうですね、40何年になるんですけれども、やっぱり最初の頃はちょっとヒッピー的でね、お金もなかったしさまざまな大変なことがありました。で結婚したばかりで、でも2人はもうすでにこの同じ先生から入門を受けて、このヨガをね勉強してたんですけれども、ある時にホームレスになって長い時間ではなかったんですけれども、私はもう8ヶ月の身重の体でどこに行っていいか分からなかった。で お金もないしそういう状態でした。お金もないしどこに行こうというふうに考えた時に、彼のお友達がね私たちを助けてくれたわけです。でその時に今考えてもまだ20代の頃でしたけれども、2人ともねあんまり心配してなかったんですね。いやなんとかなるときっと大丈夫だっていう確信がなぜかその頃からずっとあったわけです。それはどうしてそういう確信が出てきたかというと、結局その教えの中にどんなことがあっても必ずねその神様が私たちを守ってくれるという教えがあったからだと思います。それは私たち同じ精神の先生を持ってましたし、同じ教えを一緒に勉強していたからだと思うんですね。で結局そういうもう一番下の中から今のこの素晴らしいここで皆さんと一緒にいられるようなね素晴らしい生活にまでそういう人生を歩いてこられるのは、やっぱり2人が同じ目的を持って同じ方向を向いていたからだと思うんですよね。でいろんなやっぱり結婚生活っていうのはいろんないい時もあったり悪い時もあったりいろいろありますよね。私たちも子供3人いますけれども、1人はちょっと障害者、そういう大変な時もあった。でもやっぱり
同じ方向を向いて同じ教えに従っていくということって、だからそういういろんな大変な状況にあっても決してがっかりして他の方向に行くことはない。その先生の教えに従ってこの方向を向いていけばきっと大丈夫だっていうのは心の中の奥の方のね確信があったからいけたと思うんですよね。でそのことを今こう振り返って考えてみると、私たちの経典の中に一つそういう素晴らしいお話があってね、お話というか説があって、その説の中で言われているのは、その人生にはその楽もあるし苦もあると。でしかしそれらのものは仮初めのものであって、その楽がねずっと続くわけでもないし、苦しい時代がずっと続くわけでもない。それはシーズンのようにね、夏とか冬とか来ますよね。でも夏があってもまた冬はやってくる、冬になってもまた夏はやってくる、こういうサイクルでいってるわけじゃないですか。で人間の人生もそういうものだと。でもその違いというものをね、あまり動揺せずに耐えなきゃいけない、そういう教えがあるんですね。でそのことを私の心の中ではそれが非常に助けとなりました。で先生の言葉としてそれを目標にね、だからどんなことがあっても大丈夫だと、もうその苦しいことがあったってそれが永遠に続くわけではない、そういう考え方でずっとやってきたので、いろんなことを乗り越えてもう40年、そろそろ50年になりますけれども、ずっと来れたと思うんですね。で今はそしてようやくその下の方から上がってきて、こうやって皆さんと共に世界中を本当に旅してこのお話をしたりね、皆さんといろんなことをシェアすることができるようになっています。だからそういう可能性は誰にもが持ってると思うんですよね。でどんな状況にあったとしても、だからといってその教えっていうか自分が信じていることを曲げなければね、必ず信じたところに到達するっていう、そういうことを学んでいます。Should I say all this in English, but I don't remember. No, that's okay. 大丈夫 Do we need to put it in English? You can maybe summarize it because there's a lot of people online listening. And I can summarize. Can you do that? Yeah. Just to summarize it. でちょっとあちらでもって全世界に放映してるのがあるんで、ちょっと英語でも言いますね。今のちょっと要約していってもらいます。So Mahaguna was mentioning in the early years of our marriage, and I was 23, she was 22, and she was 8 months pregnant with our first child. And we became homeless and jobless, and some friends took us in, but amazingly, we never felt anxiety about how we were going to be taken care of. We had not only faith in Krishna and God and the teachings of our spiritual master, but we actually weren't afraid. Eventually, our situation improved. I got a job, and we were able to live, and we've had an exciting life. We've lived in many different places and been in many different situations, but all throughout those times, we never fought about money. And we always felt we had enough, even when we had very little. And because our relationship has been centered around spiritual practice and developing our spiritual life, that was our center. Even though we had many problems, because we had that center, that common value in our relationship, that kept us together and kept us feeling safe and feeling that we had enough. And then she mentioned one verse from the Bhagavad Gita,
where Krishna says, Matra sparshasta kunteya sitoshna sukha dukkhaja agama pahinogi, that's tamsatikshas for Bharata, that happiness and distress, they come and go like winter and summer seasons. And so we can understand, when it's winter, spring is soon to come. And when it's summer, winter is, fall will be coming. And in this way, we can tolerate the changes of the outer environment, but the inner environment doesn't change. It's always the same. It's always odayaka, always very calm, peaceful, safe. And so that teaching, particularly from Krishna, was very important to Mahaguna throughout her life. And that has helped us in our relationship. Hi, sir. Now we'll have a 1-minute instrumental before our next speaker, Nirkula. 話してもらいますけれども、彼女のお話の前にもうNamaste. Hare Krishna. I'm happy to be with you all here today. Thank you. 今日皆様とこうしていられることが本当に嬉しいです。I'm going to speak today about the emotional bank account we all have within our hearts. 今日は私はその皆さんが心の中に持っている、感情口座についてお話ししたいと思います。If we think of our hearts as having a place where deposits can be made as well as withdrawals, で皆さんが自分のその心を考えたときにね、その心というのはその入れることもできるし、そこから取り出して使うこともできる場所だというふうに考えてみてください。I find it a good way to keep track of how I'm nurturing my relationships. でそのことは自分とその相手の人との関係をね、どういうふうに培っていくかということに関係があることなんですね。I try to always make deposits, でいつもそこに貯金をしようと思ってる。but sometimes I make withdrawals. でももちろんそこからお金を出さなきゃいけない時もあるわけですよね。But hopefully, if I have enough balance in my friends' or my loved ones' hearts, then the withdrawal doesn't affect the relationship so much. でもその心の中のその銀行口座の中に、残金がたくさんあればね、たとえ少しでもそこから取り出したとしても、その人間関係にあまり、大きな影響は与えなくてもいいでしょう。So I think each of us has a way in which we like to reciprocate with friends and loved ones. でそれぞれ私たちは自分が好きなようにね、その相手の人、あるいはお友達とのその交換をね、交際をする方法があります。And also how we receive their love and affection. でどういうふうにして相手のその愛というものを自分の中に受け入れられるかということ、そういうこともあります。Sorry. It might be, we might be encouraged by words of appreciation and gratitude. で例えばね、相手に感謝されてありがたいなと思って、それが自分にとってはその嬉しいと思うこともある。We may appreciate time spent one-on-one with a loved one or a friend. あるいはお友達とか好きな人と一緒にね、その大切な時間を一緒に過ごすということ、それに価値を見出す人もいる。Focused attention. でそうやって自分にその向けられたその
心ですね、そういったものを楽しむ人もいる。When we give of our time to one another, that's a very good way of showing our affection. でお互いにその時間を割いて、その時間を相手にあげるということは、その自分が相手の人のことを思っているということをその表すいい方法でもあります。Because we all know how scarce our time is. Everyone is so busy these 皆 days. さんもこんにちはね。皆さん忙しいですから、時間というものはすごく大切なものだと思います。In our spiritual teachings, there are 6 loving exchanges talked about. 私たちのその精神的な教えの中では、その6つのね、その愛の交換という方法があるんですね。And they are giving gifts and receiving gifts. で何か贈り物をする、あるいは贈り物をもらう、それが一つですね。Sharing our hearts and minds with someone. で誰かと相手の人と自分の心の中にあるもの、考えていることを一緒にシェアする。And giving the time so that they can also give of their hearts and minds. そしてその自分の時間を割いて相手の人の考えていること、言いたいことを聞いてあげる。So we can build that trust and love. でそうすることによって愛と信頼を培う。And then we say in America, breaking bread together. アメリカではね、パンを一緒に焼くっていうようなことわざっていうかね、言い回しがあるんですけれども。So cooking for someone, sharing a meal, or having them cook for you and sharing a meal. だから一緒に食事をしたり、食事を作ったりあげたり、向こうの人も相手の人もね、食事に招待してくれたり、作ったものをくれたりする。So even yoga literatures, spiritual literatures acknowledge that to have relationships, there have to be exchanges. で、そのヨガの本の中でもそういうね交換がなければいけないっていうふうに言われています。There was a time in my life that I was going through a very difficult period, and I was depressed, and I was staying away from my community. でその私がその精神生活をしていく上でやっぱり非常にね鬱になって落ち込んだ時期がありました。でもそのコミュニティからも少し遠ざかってたんですね、そのために。And there was a knock on my door one sunny し afternoon. かしある晴れた日、私のドアをコツコツと叩く音がしました。And a friend of mine from whom I worked with was there, and she had brought me some food and flowers. でそこには私が昔一緒に働いていたお友達が、その食べ物とお花を持って立っていました。It was a surprise. I didn't know she was coming. でもちろん彼女が来ることは私は知らなかった。だからちょっと驚きましたね。And that one act of friendship, kindness, その彼女のその優しさ changed my life. が私の人生を大きく変えました。From that day forward, I was able to see things in a different way. でその日からもういろいろなことがまたね別の目で見ることができるようになった。To know that someone took their time to show such a simple way of expressing their love and concern for me. でその誰かがねその貴重な時間を割いて私のためにその本当にシンプルな方法だけれどもその愛を私に見せてくれた。Really touched me and helped to pull me out of my depression. でそのことが私の心に本当に強く響いて私はそのうつの状態から抜け出す助けとなりました。So the deposits that we make into our emotional bank accounts don't have to be big things. だからその感情口座の中に入れるその貯金するものっていうのはねそんなに大層なものでなくてもいいんですね。They don't have to cost a lot of money. お金をたくさん使う必要もない。They don't have to be grandiose, big. その大きなものでなくてもいいんですね。They can be very small things from our heart to someone else's 心 heart. を込めてその相手の人にやるものだったら何でもいいわけですね。
that can make all the difference. でそれがその相手の人にとって大きな変化をもたらすかもしれない。 Thank you. Remembering what Nirkula just talked about how simple an exchange can be to have an effect. で今ニルクーラさんがお話ししたことで、思い起こせるのは本当にシンプルな、ね、ものをそのお互いに交換することによってその人の人生が大きく変わるということです。Reminds me of the very foundational principle of building relationships. その関係を築いていく上で非常に基礎的な原則というものを思い起こさせます。And maintaining good そ relationships. していい人間関係を持ち続けるというそのための原則ですね。It's such a simple thing that I might miss it. あまりにも簡単すぎてそれを取り過ごしてしまうかもしれない。From the philosophical point of view, we might say that we are small units of attention. で哲学的に見ればね、私たちはその注意というものの小さなほんの少しのユニットとも言えます。Right now, you might notice that you have a choice of where to put your attention. で今ね、あなた方は自分の意識をどこに向けるかというチョイスがあるわけですよね。選択できますよね。I'm feeling very grateful to all of you because you're giving me your attention. 皆さんが私にその一生懸命注意を向けてくださった理由でとても嬉しいです。It's actually a gift you're giving me. それは皆さんが私にくださっているギフトですね。 And it's something I can feel. でそれ私はそれを感じることもできます。 On the other hand, if I'm speaking with somebody でももし私が誰かと話しているときに and I don't give my attention, そのちゃんと心をそっちに向けていなければ、 for instance, if I was speaking with you, 例えばあなたとね、今お話をしていると思いますよね。 and at the same time, can I borrow your phone for a sec? その時にね、話をしながらね、ちょっと電話 You were telling me from your heart something very important. その自分の心の中からね、いろんなことを話してると。 And I'm going, mm-hmm, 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 uh-huh, mm-hmm, uh-huh, uh-huh. こういうふうにやっていたら、 So how would you feel? どんなことを感じます？ Doesn't feel very good. That doesn't feel very good. And I've noticed that this principle of attention is very delicate. その集中の原則というかね、そのお互いに心を向け合うということは非常にデリケートなことだというふうに思います。I have a very close friend that I talk to frequently through Skype. 私はとってもいいお友達で、スカイプを通してね、よく彼とお話しします。 Because both of us travel and we're usually in a different part of the world at the same で time. 私も彼もね、そのいろんなところを旅して回るので、一緒に話ができるのはもう本当に遠いところからしか話ができないんですね。He has a habit of looking at his watch. というのが彼の習慣なんですね。こうやって腕時計を見るのが。 And when we're talking sometimes, and I can see him on the Skype, でスカイプだから顔見えますよね、相手の顔もね。でそうやって一緒に話してるときに、 you look at his watch. 彼はその自分の腕時計を見る。 And then suddenly I feel like, okay, he's in a hurry, he doesn't have time to talk. もう彼はきっと忙しくて私と話してる時間なんかないんだっていうふうに感じちゃうんですね。
I think there's something else he has to do, something else on his mind. 多分他のことを考えてですね、他のことをやらなきゃいけないと思ってるんだろうなって思うんですね。And I'll say, okay, all right, I got to go. それで自分の方から分かった、私はもう行かなきゃいけないから。He said, no, no. He says, no, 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 い no. や行かなくてもいい、行かなくてもいい I って。 didn't mean it. I didn't mean そ it. そんな意味で時計を見たんじゃない。And then I was thinking about how it only took a half a second for him to look at his watch. もう本当にね、一瞬の半分ぐらい時計を見るのにね、そのくらいの時間しかかかってませんよね。So attention is real. だから心を集中する、心を向けるっていうのはもう本当にそこにあるわけですよね。それを感じてるわけですよね。The consciousness of a living being is very powerful. It can project outwards. で、その生命体の持っているその意識というのは非常に力のあるもので、そうやって外の方にこう向けて出せるものですね。If you look at somebody, they suddenly feel the power of 誰 your. かの手をこう見つめたとしたらね、その人を必ずそれ誰かに見られてるなって感じるじゃないですか。Like if you're driving on the freeway and there's a car next to you, でフリーウェイをこうドライブしててね、その車が隣に来た。 if you turn and look at the person, でその隣の車の運転手をこう見ると、 they'll look back and go, what? 隣 At least in America. In 何 America. が欲しいんだというような感じでね、気がつきますよね。 And all you did was give your attention for a half a 自分 second. が何をしたかというと、ただただ彼の方を向いて自分の意識をそっちに向けただけですよね。 So in English, the word attention has the word ten. で、英語の attention という言葉は ten という言葉があります。 It's the same word, a tendon, and a tendon is it connects the muscle and the bone together. tendons っていうのはこの骨と筋肉をつなげる筋のようなんですね。 It's connection. でそれはそのコネクション。 So attention is the way we connect to other だ people. から attention というのは人々と自分をつなげる方法という意味なんですね。 It's the foundational principle of our relationship is our attention that we give to others. それは私たちのその人間関係において一番基礎となる原則です。 Have you ever 心を向けるということね。 had a conversation with somebody where they're talking to you and you're thinking of something else? で誰かとこうお話をしててね、お話をしている最中に他のことを考えていたという経験ありますか？ Please say yes. So, oftentimes somebody's speaking to me and I'm thinking, I got to go. で誰かが自分に向かって話をしてても、早く行かなきゃいけないなとかでね、考える、そういう時ありますよね。 So, recently I was at a meeting で、最近ね、私はそのミーティング会議に出席していました。 and during the break, でその休み時間に、 so one of the meeting participants sat next to me. そこの会議に出席した人が私の隣に座りました。 I had many things to think で about, 私はいろんなことを考えなきゃいけなかった、その時。 but he started telling me about what was important to him. で彼はその彼にとってはすごく大切なことだけれども、そのことを私に向かっていろいろ話し始めました。 And in my mind I was thinking, oh no, I got to go. でも自分の頭の中でね、こんなこといろいろ話してきてもう行かなきゃいけないのにっていうふうに考えてたんだけれども、 But then I thought, where am I going to go? でも今休み時間だし、一体自分はどこに行けばいいんだって考 And えた時に、 I thought, why not just spend some time with this じゃ person? あこの話してる人とね、じゃあその人のためにちょっと時間を割こうと決めたわけですね。 So he was sitting right next to me, like you're sitting here. その人はこうやって隣にこういうふうに座ってたんですね。 So he starts talking to で me. 彼がいろいろ話した。 And I'm thinking, I got to get out of で here. 私、もうここからもう早く出たいと思ってたね。 Then I changed my mind. でも気を変えて、 I went like this. こういうふうにしたわけですね。 And as soon as I did that, で、そういうふうに自分がしたら、 he was shocked. 彼はショックだった。 And he also became, he was deeply appreciative. で、そのことに彼は本当にね、感謝してました。 I could have half listened to him, で、もう半分だけいい加減にこうね、聞くことだってできたんですけれども、 just out of courtesy. ただただその、courtesy、その、Just to be polite, just to be そう、 polite.
その言葉が出てこない。行によくなるためにね、相手に失礼をしないようにね。But instead, I decided to invest some time でもそこに持ってちょっと時間を割いてみようというふうに決めたわけです。and make a direct connection with そ this して person. その隣の人と直接的な関係を持とうと、そういうふうに決めたわけ And です。 it's amazing what happened. でそこで一体何が起こったかというのは非常に驚くべきことですよね。 Just because I did た that. だただそういうことをやっただけで And it only took about 5 minutes. 5分ぐらいしかかからなかった。 We became really good で friends. そこでもって本当にいいお友達になりました。 I barely knew this person その人の before. ことあまりよく知らなかった。 And now we're in touch a lot. でも今はね、いろんなことで連絡し合ってます。 And I also realized that he's a very important person. で、その人は本当に重要な人だということも分かった。 Of course, everybody's an important も person. ちろんそれぞれの人がね、非常に大切な人ですけれども。 But I never take the time to find out. でもその人がどんなに大切な人かっていうそのことを知る時間を自分は持たなかった。 Oftentimes, someone's speaking to me. で、誰かが私にこう話しかけているときに、 They're telling me something from their heart. でその心の底からのいろんなことをね、話してくれているとき、 And in my mind, I'm thinking, as soon as they stop talking, then I'll tell them something better than what they're saying. 自分はね、この人が黙ったら自分のこのことを話そうということを頭の中で考えますよね。 So I completely miss the gift they're giving 相 me. 手の人が私に向かってくれているその贈り物というものをミスしてしまう。 So this is something that you can try. でそういうことはあなた方も今やってみれることですよね。 If you have a friend or a 友 spouse 達あるいはパートナー、 or a child, ご主人や奥さん、子供。 take a minute or two to give full, exclusive そうやって attention. その人だけに向かってあげられるその注意ですね。 Put 心を完全にそこに向ける。 Put your phone in the other room もう電話を他の部屋に置いて、 and just be there, completely directly connected. 直接その人とそのコネクションを持ってね。 And just from that, you'll find that the relationship picks up. でただただそういうことをするだけでね、その人間、その人との関係がね、絶対に良くなる、向上していく。 And you can do this anywhere you そ go, れはどこ行ってもできることですね。 even with people you just met, ただ会った人でもそういうことができる。 even with animals. 動物とでもそういうことができる。 Pay attention to the animal. They're like, そうやって喜んじゃいますね。everybody likes attention. で誰もがね、そうやって人からのその注意を自分の方に向けてもらいたいと思ってるんですね。So, as an extension of that, communication is also very で important. その延長には、コミュニケーションというものがあります。 And there's a tool I was taught, given by a communicator who gave a seminar. でそのコミュニケーションということに関してセミナーをした人からそのポイントをね教えてもらいました。 And in the seminar, he taught the way of listening to other people. でそのセミナーの中ではどうやって人の話を聞くかということそういう話がありました。 And it's called responsive or reflective listening. それは、反射リスニングといって相手の言ったことをちょっと繰り返してこういうことを言ったんですねっていうふうに And いうことですね。 it's very powerful for relationships. その人間関係においては非常に効果的なものです。 Shall I take 2 minutes to teach you how to do it? それどうやってやるか2分間取って教えましょうか。 Say yes. Say yes. Okay. So, when someone's speaking to me, I listen carefully. で例えば誰かが私に何かを話しかけてますね。でそれを非常にこう And then I, 注意深く聞きます。 at intervals, I stop でその途中でストップして and I repeat back to the person what they just said. で相手の人が言ったことをもう一回言い返す。 I'll say, if I understand correctly what you're saying, あなたの言ったことを正しく理解したとしたら then, and I repeat back. でこういうことを言ったんですね。 Like this, what? He's going to tell me something. This is my first time to Okinawa, and I just feel so happy here. 私ここ沖縄初めて来たんです。来てね非常に嬉しい。 And I don't want to go back home. もう家に帰りたくない。 If I understand you correctly, this is your first time to Okinawa, であなたが
言ったことをちゃんと、聞きましたら、その沖縄に来たのが初めてでしたね。You're very happy here, 非常にここに来て嬉しいと。 and you don't want to go home. 私も帰りたくない。そういうふうにおっしゃいましたね。 And then he says something else. I came here 15 years ago. And 15年前に私はここに来ました。来たことがありま I す。 came here to see my daughter. 娘に会いに来た Who ん was で in すね。 she was in the で military. 娘はアメリカの軍隊に入ってました。 But I was only here for 3 days. でも3日間しかいなかったから、 And it rained the whole でも time. その間ずっと雨が降って Really て、 rained. 本当にたくさん雨が降ったん Couldn't です see ね。 anything. 何も見えないくらい雨が降ったんですね。 And I felt disappointed. ですごくちょっとがっかりしてしまいました。 So if I understand you correctly, あなたのおっしゃったことは、 you came here 15 years ago to see your 15 daughter, 年に娘さんに会いにここに来たんですね。 but while you were here, it rained constantly, でもここにいる間にずっと雨が降りっぱなしで、 and the rain was so thick ものすごいたくさんの雨だったんで、 you couldn't see anything. 何も見ることができなかった。 Is that correct? そういうふうにおっしゃいましたよ Oh, thank ね。 So in this way, when you repeat what the person says, でこうやって相手の人が言ったことをこう繰り返すんですね。 they very much appreciate that you're listening. でそうすると相手の人もちゃんと自分の言ってることを聞いててくれてるんだというふうに感じるわけです。 You also will find that you'll make a mistake. They said something and you said something else. でまた自分がねその相手の言ってることを聞き間違えることもありますよね。 Or they meant something else. あるいは他のことを本当は言いたかったのかもしれない。 And they'll say, no, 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 it wasn't like that. そういう意味ではないと、そうではなかった。 And so this technique you can use in your relationships. でそのテクニックは今ある自分の人間関係の中で使うことができるテクニックです。 It means that first try to understand what the person's saying でまずだから最初にね相手の人が何を言わんとしてるかということをちゃんとキャッチしなきゃいけない。 before you respond. であなたがそれに反射する前にね繰り返す前に So now would you like to try something fun? もっと楽しいことやってみたいですか？ Say yes. Okay, turn to somebody next to you じゃあ隣の人に and して and pick a partner. でパートナーを作って Yes, and have one person say a sentence with a few points, で一人の人がそのセンテンスなんか言いますね相手に向かって and the person who's listening, you say, if I understand you で correctly, 聞いてる人があなたが言おうとしてるのはこれからこうですね this is what you just said. でそういうふうに言ってくださいこれと言いましたねって And then reverse the role. そして今度はその役割を反対にします You ready? Okay, mark, cassette, go. Everybody has a part. Excelente.
Now. So it feels really terrible when people listen to you carefully, doesn't it? 人が一生懸命自分の話を聞いてくれるとちょっとどうですか気分はちょっと And don't you hate it when people give you their full attention? でそうやって人がね本当に心を向けてその人自分の話を聞いてくれるとどんな感じしますちょっと So, actually, my good friend Satyadev Prabhu, who teaches yoga meditation all over the world, で私のそのお友達のそのサチャデーバプブが世界中でヨガの瞑想のことについて教えていますけれども he often says that attention is the same as love. で彼がよく言うのはねその注意を向けるということは愛と同じだと Because, as a very famous philosopher once said, の有名な哲学者が言った言葉があります the opposite of love is not hate. 愛の反対は憎しみではない The opposite of love is indifference. 愛の反対は無視愛の反対は無視である So when you take time to give attention to others deliberately, 自分の意識してねその相手に自分の心を向ければ you'll see that just like when you water a thirsty plant, でそのもう乾ききった植物に水を与えるように the plant will come back to life. その植物がねまた生き生きとしてきますよね As you keep watering it, the flowers will come. で水をあげ続ければやがては花も咲くでしょう And one of the aspects is to communicate very clearly and listen and understand before responding. でそうやってその自分がその反射してその繰り返す前に相手の言うことを本当に注意して聞かなきゃいけない。それが大切なんですね。These two elements, these practices, その2つの要素、その2つを訓練するということは will solve 93% of all your relationship 人間 problems. 関係の 94% は解決するでしょう。Guaranteed. 絶対です。絶対。 So, it has been said in many poems and in many songs. さまざまな詩やその歌の中で言われていますが And Satyadev Prabhu said it at the very beginning of the サチャデ seminar. ーブ・プラブもそのセミナーの一番最初のところでおっしゃってました Everyone's looking for love. みんなが愛を求めている And that's the main thing that we're looking for. それこそが私たちが求めている一番大切なものだ But you can learn how to play the game. It's easy. All you need is love. All you need is love. All you need is love. Love's all.
only program finished at 3:30, so we have 30 another 20 minutes? Okay. So we're going to have some special mantra meditation called kirtan. でこれからその特別なマントラ瞑想、キルタンと言いますけどね、はやります。And this practice is hundreds of years old. でこれは何百年もの昔から続いてきたもの。We sing the mantra. でマントラを歌うんですね。The mantra has its own spiritual power. でマントラの中にはその特別な力が込められています。When the mantra is accompanied by melody and rhythm, でマントラがメロディーやリズムとともに歌われるときに、the heart opens very wide, 心がこう大きく開くんですね。 and the mantra goes in very deeply. でマントラがその中に深く染み込んでいく。 And you get special spiritual benefit. そうすると精神的な特別な恩恵が得られます。 And so the traditional way of doing this kind of meditation でこのメディテーション、この瞑想をするその伝統的な方法というのは、 is the leader will sing the mantra, で最初にそのリーダーがマントラを歌います。 we will listen, でそれを聞いて、 and then after we listen, we'll repeat. でそのマントラがその終わったらみんなでそれを繰り返します。 And feel free to let yourself go, to just absorb yourself in the そ mantra. のマントラの中に心を没頭させて、自分が自由になって好きなように歌ってください。 It will lift you up into a higher level. でそうするとあなたをさらに高いレベルに持っていってくれます。 And also, although not required, それからもちろんこれはどうしてもということではありませんけれど if も、 anytime you feel like you want to dance, もしダンスしたかったら then it's very acceptable. それ全然 OK です。 It's part of the practice that you can dance if you feel like it. で自分が踊りたかったら踊るのもその修練の一つだからね。 And if you're in a more meditative mood, you want to sit, that's okay too. でもそのもっと自分の瞑想の中に浸りたいというムードであったならば、ずっと座っててもそれは OK です。 And you can try a little bit of both if you like. でもしよろしければ両方ね、試してみて But either one is fine. どっちでもいいですよ。 And so now our leader of Kirtan, Habib Prabhu, will sing for us some beautiful melodies. で私たちのキルタのリーダーのハリープロブが美しいメロディーを奏でてくださいます。 And we can deeply enter into this で meditation. この瞑想を深くやってみましょう。Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna,
Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare
Hare
Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare
Nachari Armarman, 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 hey, Nachari Armarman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 .